Dobry wieczór wszystkim. Chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić jedną z form mojej ekspresji przemiany, jaka zachodzi we mnie i doświadczenia przebudzenia, które przeżywam. Jedną z takich form ekspresji dla mnie są wiersze. Użyłem te wiersze w takim cyklu, żeby było łatwiej to przekazać, o człowieku, o słuchaniu, o poddaniu, o przebudzeniu i o spotkaniu. Zobaczymy, może uda nam się po kilka z każdych z tych cyklów przeczytać. Najpierw o człowieku. Są wiersze, które są moją ekspresją przyglądania się kondycji ludzkiej. Nie po to, żeby epatować problemem, tylko żeby przyjrzeć się temu, co jest w moim umyśle i puścić, rozpoznać nieprawdziwość tego. Dziadek do orzechów. Na zmurszałym fotelu siedzi dziadek. Ręka mocarza zwisa bezwiednie. Zmęczona łupaniem grzechów, świdrowaniem skorupy świata. A jednak niedopałek nadziei wciąż żarzy się w wysuszonym oku. Może świata zmienić się nie da, ale orzech rozgryźć trzeba. A więc wstał dziadek z fotela, odłożył orzechy włoskie i laskowe i złapał się za orzech najtwardszy, za własną głowę. Pozazdrościć żyrafie. Pozazdrościć można żyrafie. O sens się nie pyta, na rezultat nie czeka. I choć bez dyplomu na golasa hasa, jakże mądrzejsza jest od człowieka. Nie wątpi, że żyrafą jest z krwi i kości. Z antylopą porównywać się nie zamierza. Gdzieś ma etykietkę parzystokopytności. Nie torturuje sióstr swych wysokich, a na sercu wcale jej nie leży, że lew na nią paszczę szczerzy. Pogrzebów nie urządza, medali nie wiesza, liście tylko skubie, szyję do słońca wyciąga i choć aż nieskromnie długa, nigdy nie narzeka na ból kręgosłupa. Wybór. Wybór jest jak kropla wody, co twierdzi, że nie jest wodnista. Wybór jest jak wiatr, co wzdycha, że powietrze to relikt przeszłości. Wybór jest jak dźwięk, co obraża się na muzykę. Wybór to złudzenie szaleńca, co wierzy, że jest inny od Boga. O majętnościach. Co mam zrobić, Panie, by być doskonały? Powiedział Pan, pozbądź się wszystkich swoich myśli. Młodzieniec odszedł zasmucony, albowiem miał ich wiele. Głębia. Poszukując głębi, wpadłem w kałużę. Westchnęła cierpliwie. Spokorniałem. Nie szukam dłużej. Zauważony. Zauważony odetchnąłem z ulgą. Medal za człowieczeństwo zawieszono mi gdzieś koło brody. Pomnik za obłudę wciąż stoi, uczczony po latach przez gołębie odchody. Zważony, wyskalowany, wycałowany, na własną prośbę umarłem za życia. Boże, daj mi iść wolny, niezauważony. Tylko Ty na mnie patrz z ukrycia. Sen. Scenę bitwy rozegrano pod osłoną powiek. Gdzieś z polu samoloty jak smoki rozpruły powietrze. Po chwili zimne twarze stały się jeszcze zimniejsze.
Na zgliszczach ogień tańczy, taniec zwycięski obłąkańczy. Oderwana rączka lalki szuka po omacku, ma nadzieję, że znajdzie jeszcze ciepłą dłoń dziewczynki. Gdzieś w parlamencie niebieski poseł próbuje w cywilizowany sposób wydłubać oczy czerwonemu koledze. Za to, że czerwony, zielony ziewa, też dostaje w głowę cynicznym odłamkiem. Gdzieś w mieszkaniu toczy się najostrzejsza z bitew. Torturę milczenia przerywa salwa słów. Rozkrwawione serce pada na kuchenny stół. Drzwi trzaskają głośniej niż granat. Pozostaje echo ciszy i niewidzialna łza. Przerzucam się z boku na bok. Sen wciąż trwa. To wszystko ja. Koszmar bez puenty. Uszczypnij mnie, Duchu Święty. Masa. Masa człowieka składa się z wczorajszych przekonań i jutrzejszych trosk. Najwięcej ważą biskupi, prezydenci, mistrzowie świata niedostępni, czyli ci, co za dużo i za mało wiedzą. Półciężcy, filozofowie i fanatycy nie mogą się zdecydować, czy schudnąć, czy przytyć. Człowiekiem być, czy aniołem. Waga średnia najliczniejsza, pracowicie ciuła, toczy wojny, płodzi dzieci, a czas wolny spędza przed telewizorem. Półśredni to guru wszelkiej maści. Najwięcej waży ich duch. Mniemanie o własnej wyższości i uczniowie jak kula u nogi. Osobnicy wagi lekkiej piszą wiersze, śpiewają, skaczą na spadochronie, ale na końcu załamują dłonie i podcinają sobie skrzydła. Piórkowi to Karol Marx i Don Kiszot oraz pacjenci psychiatrycznych klinik. Po jednej stronie szali liść marzenie, a po drugiej własne do ziemi ciążenie. Waga kogucia to ci, co pragną zapomnieć, jak mnich, co starym nawykiem odurza się ciszą, artysta, co na samotność stosuje krople ginu z tonikiem. Zawodnicy wagi muszej prawie nic nie muszą. I dlatego prawie dotykają Boga. Prawie obudzeni z wczorajszego snu. Prawie nieskażeni wizją lepszego jutra. Tylko dzień dzisiejszy nic nie waży. Jest jak dzieci, które jeszcze nie zdążyły zachorować na dorosłość. Ściana. Usiadłem pod ścianą, pokazała mi swą twarz. Jakby niedokończoną, szorstką jak świat. Nagą jak zaproszenie dla dotknięć malarza. Wygładziłem jej chropowate czoło. Na pierwszy plan wydobyłem usta, a oczy pogłębiłem jak horyzont, co nigdy się nie kończy. I siedzę pod ścianą, od wieków mi oddaną, i świat mój zdobię, wygładzam, wykańczam, a za ścianą czeka cierpliwy wszechświat. Grawitacja. Bóg, grawitacja, na serce napiera. A ja, ziemi uczepiony, wrzeszczę nie teraz. To było kilka przykładowych wierszy z cyklu Człowieku. Teraz o słuchaniu. Słuchaniu głosu innego niż głosego. Przez chwilę jestem na tyle pokorny, by zatrzymać się i czekać. Wtedy słyszę głos znacznie potężniejszy od mojego. Głos. Posłuchaj. Nic nie słyszę. Posłuchaj jeszcze ciszej. Posłuchaj krzesła, jak wrasta w ziemię. Posłuchaj dłoni, co zamiata wiatr. Posłuchaj ściany, gdy woła o zburzenie. Posłuchaj serca, zanim zabije. Posłuchaj odpowiedzi między wierszami. Czasem lepiej. Czasem lepiej zatrzymać się w pół kroku, zamilczeć ze zdumienia, niż gotować do skoku, niż w horyzont pędzić, niż cel uśmiercić, niż serce bić prędzej. Posłuchać ciszy, nic więcej. Instrument. Nie naciągam strun, nie nastrajam się. Nie kłamię już z nut, jak wtedy, gdy chwaliłem się pieśnią, której nie napisałem.
Stoję gotowy ożyć w rękach muzyka, który mnie zna lepiej niż ja. Czysty ołtarz. Mam dom niezaśmiecony meblami, mam ogród, choć nie ma w nim kwiatów. Mam kartkę niezajętą słowami, mam ołtarz, co stoi pusty i czeka. To mój świat, nienakręcony jeszcze. Czysty jak wschód nad moim snem. Nierozproszony płodzeniem dzieci, nieodurzony zajmowaniem czasu. To mój umysł, beze mnie. Krzyż. Czas i przestrzeń, mój układ współrzędnych, mój krzyż tak znajomy, nosiłem hucznie. Aż wieczność otuliła mnie w ciszę, uwolniła od gwoździa czasu i trumny przestrzeni. Teraz Boga słyszę. Wciąż się uczę. Wciąż się uczę od porannego zapachu snu, co nie zdążył zginąć w pościeli. Od pierwszego oddechu, któremu pośpiech zegara jeszcze się nie udzielił. Od uśmiechu spotkanego na ulicy, z biegiem, rozbiegiem, przypadkiem. Od modlitwy, co wisi w powietrzu i zmęczenie me całuje ukradkiem. Wciąż uczę się czujności od wierszy czekających na końcu języka. I choćbym o własne rymy się potykał, kroki anioła stróża uczą mnie lekkości. Pewnie zauważyliście, moją intencją jest, żeby każdy z tych wierszy był swego rodzaju medytacją. To nie jestem ja mówiący coś do ciebie o sobie. To jest twoja historia. Perła. Perłą jesteś wartą każdej ceny. Nie mów o sobie wieprzom. Pozwól się znaleźć na obrzeżu świata, gdzie nie dochodzą karawany słów, tylko muszle szepczą językiem nieznanym. Zatrzymanie. Przestanąłem w biegu, minuta wyjęta z kalendarza godzin, litanii wszystkich muszę, wyścigu uzasadnionych pośpiechów. I stoję, mam tylko minutę, by być szczęśliwy na przekór miarowym sapaniom sekund. Nie zmarnuję tej chwili. Przeżyję ją świadomie. Nieruchomy czekam. Niech wszechświat spłonie, a ja się nie ruszę z posterunku świętej chwili oderwania. Jestem gotów na ciszę. Wdech swój słyszę. Jestem gotów na ciszę. Wydech swój słyszę. Otwarty na oścież. Chłonę przestrzeń, jeszcze nieodkrytą. Krainę czarów bezkresną oddycham światłem. Wdycham ufnie, wydycham lekko. Ktoś mi na ucho szepnął, że minęła minuta. Wstaję więc i wychodzę przez drzwi utulonego serca i niosę ciszę do zgiełku mojego dnia. Teraz kilka wierszy o poddaniu. O wiersze o miejscu, do którego nie chce pójść człowiek. Ostatnie miejsce, do którego idzie człowiek. Przez niektórych nazywane jest to miejsce ciemną nocą duszy. Ja nazywam to zdruzgotaniem, którym po prostu porzucona zostaje odrębna tożsamość. Złudzenie odrębnej tożsamości. Niepowtarzalna okazja. Budzimy się rano, nie pamiętając niczego. Niepowtarzalna okazja, by nauczyć się żyć. Boimy się jednak pustki i nagość jej pokrywamy pocałunkami czasu, dotykiem myśli. Na początek przypominamy sobie kontury dłoni. Ach, pamiętam, wczoraj myłem nimi twarz. Potem całkiem wyraźnie zarysowuje się kształtna postać naszego dnia. Od tej chwili pieścimy nasze plany
i w lęku na pamięć umieramy. A życie czeka przed pokusą wspomnień, aż damy się poprowadzić z zaskoczenia. Leniwe budzenie. Przeciągasz się leniwie, jak korzeń drzewa owinięty w ziemię. Serce twe szepcze ratunku, ale ducha szczelnie przykrywa ostatnie snów wspomnienie. Koszmar to był czy ekstaza, nieważne. Byle być głównym bohaterem własnego dramatu. Serce krzyczy, pora uciekać. Ale po co, skoro zmory śpią oswojone pod nadzorem poduszki? A w ospałych ramionach czasu tak swojsko jest i rozkosznie, że nawet kogut przytulanka nie zauważył poranka. Serce się modli o dniu nowy, świecie prawdziwy, wstań przede mną i pokaż mi drogę do słońca. Dowód niewinności. Światło bez granic, bez form, bez cienia. Zawsze obecna pamięć domu. Wchodzę i zostawiam odciski palców. Dowód winy. Stworzyłem człowieka. Wszczynam śledztwo we własnej sprawie. Ścigam, dopadam i skazuję człowieka. A potem krzyczę z więzienia świata, lecz krzyk mój ginie zmęczony za kratą. Słyszą mnie tylko więźniowie, me myśli. Wstaję pewnej nocy, nie mogę już czekać, otwieram bramę, a za bramą dzień i światło bezkresne jak przepaść. Przepadam więc i znajduję niewinność, gubię odciski, zapominam człowieka. Mam wiersz, który mam też po angielsku teraz. Beni Vidi. Tak? Chcesz, żebym ja potem po angielsku przeczytał, tak? Będziesz go miała na wierzchu, tak? Okej. Okay. Najpierw po polsku. Veni vidi. Przybyłem, zobaczyłem, w proch się obróciłem. Z prochu powstałem, by znowu zanucić hymn, co gorzko opiewa samotną chwałę. A wszechświat wzdycha, w zbroi swej czeka na rozkaz mój, by spocząć, rozejść się i nigdy nie wrócić. Veni vidi. I came, I saw, I turned into ashes. Behold, I arose to sing again my lonely victory bitter refrain. The universe sighs, in armor it waits on my command to be at ease, to be dismissed and never return. Poddanie. Słońce pada na kolana o zmierzchu i krwawiąc prosi, by oddalono odeń kielich księżyca. Na nic się zdaje lament o przedłużenie dnia, którego gwiazdy przecież nie znają. Pochylony dzień prostuje więc plecy i mężnie zaprasza noc. Oddaję ci każde zgrzybiałe przekonanie. Niech umrze dziś moja duma. Jeśli nie wrócę, to nie szkodzi. Najwyżej nowy dzień nastanie. Dziękuję, mam wiersz, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję za śmiałość słońca, co wkradło się między dwa smutne cienie. Dziękuję za obłok, co skręcił do nieba i na ziemię przenieść się nie dał. Dziękuję za drzewo, co się nie obnosi z tożsamością swą zieloną. Dziękuję, że nie oddycham powietrzem, lecz pustką, rytmem natchnioną. Dziękuję za to, że rany to obraz malowany. Znikają, gdy lilię przykładam do ramy. Dziękuję, że nie ukoiłem rozpaczy, bo skarby rosną na dnie. Dziękuję, że nie znalazłem, lecz znaleziono mnie. Czy to znaczy, że już koniec?
Jest okej, jeśli kilka przeczytam? Dziękuję wam. Dziękuję za waszą cierpliwość. Ciemna noc duszy. Nie znasz świtu, co za chwilę zdejmie zasłonę snu. Bluźnisz, że tęczy nie ma, choć zawsze wschodzi na styku światła i łez. Oczy twe widzą mrok, a serce wierzy. Chwila bez drzwi i okien. Krzyk. Nie szukaj echa siebie w głuchej studni nocy. Przeczekaj cierpliwie nieskończoną samotność. Na dnie duszy leży promień. Powrót do domu. Rezygnuję dziś ze wszystkiego, co nie ma pełnej wartości. Oddaję to, co umiera, ciężary i lekkości. Nie zachowuję nawet tęczy, co świat mój trzymała w znośnej obręczy. I choć trudno się burzy szczęśliwe plany i pomniki na własną cześć, nie mam nic do stracenia. I tak czas zamierzał je pokryjomu jeść. Zdzieram więc z siebie szaty bohatera i męczennika i przez ucho igielne wracam do domu. Teraz o przebudzeniu. Są to wiersze o zrozumieniu żartu z samego siebie. O rozpoznaniu prawdziwej jaźni. O zaskoczeniu rzeczywistością światła. Wielki wybuch. Świat zaczął się od wielkiego wybuchu. Był to prawdopodobnie wybuch śmiechu. Potraktowaliśmy go bardzo poważnie i stąd wzięły się galaktyki, samotność i grypa. Dopiero dziś zaczynam rozumieć dowcip sprzed 14 miliardów lat. Żart był o mnie. To ja nabrałem się na świat. Teraz mam znowu wiersz, który mam po polsku i po angielsku. Też chcesz, żebym przeczytał? Okay, I have a poem that I will read a moment in English, first in Polish. Zbieram święte chwile. Zbieram chwile, które nie krzyczą. Nie patrzą z góry ani z dołu. Nie pamiętają ani nie liczą. Nie zawarte w zamiarach zegara, jak zaproszenie wieczności. Dostępne zawsze i od zaraz. Między oddechami, pośpiechami, w uśmiechu przedrożnym, w życiu bez tajemnic. Czekają na mnie jak krople rosy. Choć wejdę z butami, myślami, odejdę jak wiatr, lekki, bosy. Gathering holy instants. I gather moments undivided and true. They have no eyes nor mouth to cry, no memories, no plan, nor plans in view. Unshaken by clock's steady steps, they stand ever ready as timelessness, patient appeal. Or the roadside smile, treasure with no seal, pause in the hasty breathing. They await me as dew on the field. I enter it with concept, my deathly boot. I leave as the wind, light and barefoot. Jest okej, jeśli jeszcze kilka przeczytam? Jestem światłem świata. Jestem słońcem, światłem świata, przykryty chmurą mojego świata. Moja chmura, moja chmura, moja bardzo wielka chmura. Dziś odsłaniam twarz, chmury zdejmuję z powiek. Słońce się śmieje, nie dało się zwieść. Moja lekkość, moja bardzo wielka lekkość. Teraz. Sprawdzam puls wszechświata. Nie próbuję reanimować umarłych myśli ani nakręcić serca, co tykało bezwiednie. Wystarczy mi, że głazy dwa przydrożne
Oddychają głęboko. Z pomiędzy nich strumień świadomości wylewa się żyłą szczerozłotą. Przebija przez dwuznaczne pole konwali, trująco leczących dzwonów czasu. I wnika na moment wieczności przedsionek, teraźniejszość, rozchyloną jak płatki róży. Inaczej. Wstań inaczej, nogami obiema. Wyjdź z domu oknem. Przywitaj drzewo. Przeskocz płot, jak się przeskakuje chmury. Rozdaj ciężary i unieś lekkość. Ustąp słońcu, co się do serca pcha. Znajdź dzisiaj na przekór wczorajszego dnia. Żadnych tajemnic. Żaba nie ma żadnych tajemnic. Nawet nie myśli, by w księcia się przemienić. Przez staw sobie płynie przezroczyście. Żabką oczywiście. Zmartwychwstanie. Słońce wzeszło nad snem mym kamieniem i zagoiło pierwszym swym promieniem nocą zadane rany i przeszłości znamie. Powstałem zaskoczony, że odsunięto kamień. I teraz modlitwę Ojcze Nasz wam przeczytam. Ojcze nasz, Ojcze mój, któryś jest we mnie, któryś zapadł nawet w sny moje. Obudzę się dziś, odgadnę z ust boskich, nieodgadnionych królestwo Twoje. Woli Twej nie zamienię na kapelusz o płaskim grzbiecie. Jako w sercu, taki niech będzie na świecie. Duszę mą, Tobą nakarmię, manno moja siło. Uśmiechasz się zagadkowo. Ach, mam zapomnieć, tak jak Ty, czego nie było. Zostawię wydeptane ziemskie drogi, zbawiony od tego, co znane. Nie będę się potykał o własne nogi. Amen. Oświecenie. Wśród skał, bez ostrzeżenia, bez szans, wyrosła róża. Korzeń wpłynął w szczelinę, rozstąpiła się nieujarzmiona dotąd otchłań głazu. Namiętność łodygi soczystym krwioobiegiem wspięła się po niegościnnym ciele. Purpurowe wargi rozchylone całowały nieczułe ściany. Nieznany zapach rozlał się echem po zimnej głuchocie kamienia. Skała drży, cała kroplami liści ocieka. Światło rozmyło granit człowieka. Poszukiwany, czyli o Chrystusie. Nie jestem żadną z liter imienia, co jak listy gończe krzyczą, mamy go, to on. Album ze zdjęciami nigdy nie potwierdzi mojej tożsamości. Nie można mnie znaleźć w mózgu ani w sercu obnażonych do kwantu. Niech się ludzie kłócą, jak mnie nazwać, jak zabić. Nienawiścią czy miłością. I tak mnie nie znajdą, bo stoję za blisko. Mam jeszcze tutaj wiersz, jeszcze przed ostatnim cyklem o spotkaniu, nic do udowodnienia. I ten wiersz to jest pusta kartka. Tylko tytuł jest, nic do udowodnienia. O spotkaniu. Ostatni cykl. Jeśli jeszcze pozwolicie chwilę. Są to wiersze o spotkaniu Boga, mojego brata, siebie samego. Komunikacja. Spotkamy się między ustami, w pół otwartymi do skoku. Zostawimy w okopach waleczne riposty i wyjdziemy nadzy na pole wstrząsane salwami wyroków.
Postradamy zmysły, pistolety, a głowy nasze rozbroimy, zanim ślepe eksplodują rozszczepionym atomem myśli. I wyjdziemy sobie naprzeciw. Dwa serca otwarte na przestrzał. Kropka. Czuła się samotna, definitywna, skończona. Hej, jest tam kto? Jakaś inna kropka? Lub jakieś i, nad którym można by zawisnąć? Lub nawet zdecydowanie postawić się? Kropowa cisza. A może ktoś jest w kropce? Czyli ani tu, ani tam. A może to już koniec i kropka? Na to nie mogła się zgodzić, więc przywołała trzy kropka. I dalej kropiła łzami i dalej była samotna. Aż wreszcie spotkała kogoś kropka w kropkę. Znalazła siebie i tak już zostało. Biała kropka na białym papierze. Kwantowa teleportacja. Tu to tam, tam to tu. Że nawet mostów nie trzeba, osiołków, tobołków i samolotów, bo stąd tylko skok do nieba. Tu to tam, tam to tu. Prędkość światła, stonooga. Bóg wyprzedził światło, bo Bóg przecież nie ma wroga. Tu to tam, tam to tu. Pomiędzy jest tylko spojrzenie, zdziwione jak déjà vu. Puste, bo patrzy na nic. Przyszłość to też wspomnienie. Idę więc tam, gdzie już byłem. Czas wziął nogi za pas. Pozostały chwile motyle. Jedna tam, a druga tu. A przecież tam to tu. Taka to gra. Dotykam cię każdą myślą. Bo ja to ty. A ty to ja. Słowa. Mówienie o Bogu jest jak wciskanie Eskimosowi kitu o kokosach i piegach Lamparta. Spotkanie Boga jest jak wiśnie namiętne w ustach, nagość moja do muru przyparta. Mówienie o Bogu jest jak oszustwo, wykadzone gówno, na którym nawet nie siada mucha. Spotkanie Boga jest jak zaskoczenie matki noworodkiem, co wypłynął z jej brzucha. Mówienie o Bogu jest jak pacierz bezczeszczący ciszę. Piasek nabierany widłami. Spotkanie Boga jest jak ciemność podpalona przez dziewczynkę z zapałkami. I ostatni na dzisiejszy wieczór. A nie, jeszcze będzie o deklaracji pokoju po polsku i po angielsku. Przedostatni. Tytuł jest wiersza Ty. Złapałem się na myśleniu o Tobie. Wymyślam Cię od stóp do głów, od poniedziałku do niedzieli. Znam wszystkie okoliczności, w których się mijaliśmy w jaskini i w windzie. Nieomylnie przewiduję, co mi powiesz, gdy spotkamy się na herbatę za 1000 lat. Ale nawet wtedy nie pokonam odległości między naszymi sercami, jeśli rzeczywiście oddziela je stół i nasze złączone ręce. Moja Galatea, mój świat, nigdy nie wypełni pustej przestrzeni, którą stworzyłem, wymyślając nie siebie. A więc wznoszę filiżankę. Za pomyślne zapomnienie wszystkich naszych niespotkań. Teraz dotykam cię myślą. Wypijam cię do dna. Już nie ma nas. Jestem ja. Jeszcze chciałem przeczytać jeden wiersz, który napisałem w okazji Tygodnia Przebaczenia w 2012 roku, kiedy mieliśmy też takie wydarzenie w Stanach. I napisałem to jako moją deklarację na rzecz pokoju. Mam to po polsku i po angielsku.
Moja deklaracja na rzecz pokoju. Nie pozwolę błąkać się moim myślom. Jeśli pojawią się jak okręty wojenne na horyzoncie mojego umysłu, odeślę je z powrotem do domu. Dziś wpuszczę wroga do mego portu i biesiadę wyprawię na jego cześć. I rozsypią się słowa nasze tarany, gdy wieczności pozwolimy się nieść. Zapomnimy ostatnie wspomnienie bitwy. Tam bowiem miłość delikatnie kwili, odwieczną pieśń, która przypomina, że nikt nie ma racji i nikt się nie myli. My pledge for peace. I will not let my thoughts wander. If they should rise as battleships on the horizon of my mind, I will send them back home. And as the enemy enters my port, I shall honor him with the feast. Our words, our swords, will crumble, for we shall feel the eternity's kiss. Forgetting the last memory of battle, we will remember an ancient song of love that whispers to our ears, no one is right and no one is wrong.